Demain, demain, je suis libre. Demain ? Demain, d'accord, demain. Sauf que c'est Shabbat, hein, demain. C'est Shabbat. Ah, Shabbat. Non, tu peux fumer. Ouais. Hein ? Faut pas fumer. Non, faut pas fumer. Ouais, ce sont des superstitions, non ? Ah non, c'est de la religion, mon ami. C'est de la religion ? Ah oui. Et Shabbat, ils font quoi au Shabbat ? Rien du tout. Je dois même pas rouler avec le fauteuil. Sérieux ? Tu sais qu'on doit pas toucher le feu et tout. Et pourquoi vous pouvez pas toucher le feu quand c'est Shabbat ? C'est Shabbat, c'est un respect envers Dieu. Un respect envers Dieu. Parce que le monde, il s'est fait en 6 jours, et le septième jour, il s'est reposé. Dieu a créé le monde en 6 jours, et le septième jour, il s'est reposé. Donc, pour se rappeler de tout ça, le septième jour, c'est-à-dire samedi, on ne fait, à partir de vendredi soir. D'accord, ok. Ça veut dire pendant une semaine, vous touchez pas l'électricité. Voilà, une journée. Une journée, d'accord, ok. Ouais, tu m'as parlé de 6 jours, le septième jour et tout ça. Dieu a créé le monde en 6 jours. En 6 jours, ouais. Le septième jour, il s'est reposé. Et on respecte, voilà. Ah, d'accord. Voilà. Donc le repos. Donc la journée, pas d'électricité, pas de voiture, pas de... Non ? C'est question religieux, hein, voilà. C'est question religieux. Ouais, ça dépend de la croyance. Moi, je sors, hein. On ne doit pas prendre l'ascenseur, on doit... Non, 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 parce que toi, tu es dépendant du fauteuil. Ouais. Ben écoute, Alain, il n'y a pas de souci. Donc alors, de toute façon, j'ai ton numéro de téléphone, je t'appelle. Voilà. Ok, il n'y a pas de souci, Alain. Ok, il n'y a pas de souci, Alain. Merci. Ok, allez, porte-toi bien. Salut, ciao, ciao. Bon, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni, justement, nella d gma-tneɣ Alain. Attends, je kan juste kkseɣ la coque-agi kan. Je suis avec mon ami Alain qui est juste là-bas, qui est en fauteuil. Et donc, au fait, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ juste l'histoire-ines, c'est une histoire qui est vraiment très, très émouvante, qui qqaren akkenni. L'histoire-agi d acu, c'est que acku ad xedmeɣ les écouteurs bac ad wexxreɣ ciṭuḥ, parce que mec ara ẓreɣ iman-iw qerbeɣ mliḥ ar portable, ça va pas. Ttwaliɣ-d akk les défauts-inu. Raju, hein. Bon, raju, hop. Voilà, donc alors, l'histoire n Alain d acu-tt ? L'histoire n Alain, il est handicapé deg wasmi yella meẓẓi. Donc, nenna-d l'histoire n Alain, nenna-d, amek i s-qqaren, il est handicapé deg wasmi yella meẓẓi. Donc, dagi di Fransa i deg yettɛic, donc yesɛa une bonne situation en quelque sorte, sauf que meskin yettwawet deg lxalat, tameṭṭut. Ur yesɛi ara tameṭṭut, comme xedmeɣ-awen-d yiwet tikkelt yakan déjà une vidéo sur le handicap, anda i wen-d-nniɣ, une personne en situation de handicap, est-ce que yesɛa le droit, par exemple, i zzwaǧ ? Oui, yesɛa le droit, mais akken tettwalim, même dagi di Fransa, lɛibad msakit ur yufin ara amek ara zewǧen, ur yufin ara amek ara ɛicen, soi-disant, même tameṭṭut d tamɛict akka. Mačči d zzwaǧ kan, même tamɛict. Donc, ass-agi-nni, Alain, yefka-t-id Rebbi swaswa kan, anida i yeṣbeḥ ttqeṣṣireɣ yid-s, parce que wen-d-ḥkuɣ l'histoire-ines. L'histoire-ines, anida, acu kan, 2 secondes. Hop. Voilà. Donc, l'histoire n Alain d acu-tt ? Ki wen-d-nniɣ deg wasmi d-yekker, il était handicapé, ilḥeq-d lweqt anida meskin yufa tameṭṭut. Waqila c'est 45 ans, à 45 ans i yufa tameṭṭut bac ad iɛic yid-s. Sauf que tameṭṭut-nni i yufa akken ad iɛic yid-s, tɛac waḥid, à peu près waḥid ccher yid-s kan. Ccher, donc, tewwi-yas iṣurdiyen-is, tewwi-yas, voilà, tkellex fell-as sentimentalement, akkit, et cetera. Donc, à la fin, texdem akkagini, truḥ. Deg imir-nni, iqerḥ-it lḥal. Umbeɛd, lors d'une fête, dinna deg uxxam-nsen, yemmuger tameṭṭut. Tameṭṭut akka, mseɛjaben, tenna-yas nekki l'handicap, ça ne me fait rien et tout ça. Commencen ttɛicen lwaḥid, à peu près waḥid 6 mois, 6 cchur, nutni ttɛicen lwaḥid. Et après, yettruḥu-d gma-s n wergaz-agi-nni, tura yettruḥu-d axxam, netta, il est normal, il n'est pas handicapé. Eh ben, yewwet par tous les moyens armi s-ikkes tameṭṭut-nni. Iruḥ yewwi-yas-tt, wagi yeqqim meskin akken. Donc, ass-agi-nni yesɛa plus de 67 ans. Ar ass-agi ur yufi ara tameṭṭut. Donc, bac ad wen-d-iniɣ, même di l'Europe, par exemple, même di Fransa, c'est pas aussi facile, zeɛma, bac lɛebd ad iruḥ ad yaf tameṭṭut neɣ quelque chose comme ça. Acuɣer ? Parce que l'handicap-nni, yiwet s yiwet, netta, il a accepté son handicap, sauf que lɛibad i yettilin autour de lui, ils acceptent pas le handicap. Donc, acuɣer i wen-d-xedmeɣ la vidéo-agi ? Mačči bac ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-ines, bac ad wen-d-ḥkuɣ une partie de l'histoire-ines. Anida, Anida si lɛebd imi ara yeqqim acḥal ur yesɛi ara argaz neɣ tameṭṭut, tameṭṭut ur tesɛi ara argaz neɣ argaz ur yesɛi ara tameṭṭut, il y a des choses i s-développiyen. D acu i s-développiyen? I s-développiyen lxuf. Lxuf ad ifak yiwen lḥayat-is weḥd-s. Ma tṛumarkim, llan lɛibad i yeqqaren, qqaren-ak nekkini je m'en fous, ad fakeɣ lḥayat-iw weḥd-i. Parce que quelque part ur yesɛi ara zzher. Mais est-ce que il pense vraiment belli ataya ad ifak lḥayat-is weḥd-s? Non, c'est pas vrai. Parce que tout simplement ur yesɛi ara zzher. Donc, Alain, je bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ fell-as, anida, à un certain moment, nekki dagi di Fransa, sɛiɣ l'association, xedmeɣ des réunions i les handicapés msakit, ttawiɣ-ten-id, en même temps daɣen ttawiɣ-d lɛibad, ama d lɛibad i yesɛan lekwaɣeḍ, ama d lɛibad i yesɛan lekwaɣeḍ, ad ttmilanjin buy gar-asen, argaz ad yaf tameṭṭut, tameṭṭut ad taf argaz, donc aṭas lɛibad, par exemple, i ssneɣ d imeddukal-iw, présentiɣ-asen des personnes i yellan handicapées, anida ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ass-agi-nni, alḥemdulillah Rebbi, sɛan lekwaɣeḍ. D'ailleurs, ḥkiɣ-awen-d yakan f yiwen en particulier. Donc, Alain, c'est un cas très particulier. Llan ttruḥen-d waḥid gar irgazen lxalat handicapés, ad ilin waḥid kra n 20, ufan merra. Le seul ur ufin ara d Alain-agi, d argaz-agi i tettwalim akka zgelli. Acuɣer? Parce que tout simplement, asmi gma-s-nni yuker-as tameṭṭut-is neɣ tameddukalt-is, deg imir-nni yuɣal-as am akken c'est un choc, yuɣal ur yettamen ara yiwen. Yuɣal ccɣel am akken yettɛic dans la possession, ça veut dire ma yemmuger ama d argaz ama d tameṭṭut, ilaq ad yili d ayla-s kan, c'est de la possession. Dagi neẓra-tt souvent gar wergaz ar tmeṭṭut-is neɣ ar tmeddukalt-is, neɣ gar tmeṭṭut ar wergaz-is neɣ ar wemdakkel-is, peu importe. Donc Alain, ufiɣ-as-d waḥid rebɛa neɣ xemsa lxalat bac ad iɛic yid-sent, mais qqarent-d ce n'est pas qu'on n'a pas envie ad nɛic yid-s, parce que c'est toujours, c'est la première impression. Alain, anida wwiɣ-as-d yiwet, par exemple, ulac anda ara terr, ulac axxam, ulac iṣurdiyen, ulac rien du tout. Normalement, tameṭṭut am tagini, ad wen-d-iniɣ la vérité, deg berra i tgan. Deg berra, mais d taqbaylit-nneɣ, deg berra i tgan. Acu i xedmeɣ? Nniɣ-as, ya-m-tt-id présenter, tenna-k avec un énorme plaisir, tenna-k ya nruḥ tura yakan, y a pas de problème. Nruḥ newweḍ ar dinna, tellement meskin, acḥal n sna ur yesɛi ara tameṭṭut, yeẓra-tt, yeffeɣ-it leɛqel, yeẓra-tt, iwala-tt tecbeḥ, d lɛali-tt et tout, yeffeɣ-it leɛqel. Donc, d acu i ixeddem? Ixeddem akka, yeqqar-d, c'est elle que tu vas me présenter, c'est elle que tu vas me présenter. Qqareɣ-as, Alain, qqareɣ-as, calme-toi, calme-toi, Alain, calme-toi, on est en train de parler, calme-toi. Ur yezmir ad ikalmi, tellement yugad meskin, ur tqebbel ara, yugad faɣ ur tettɣimi ara ar ɣur-s, yugad daɣen labɛaḍ, faɣ labɛaḍ daɣen ad s-tt-yawi. Eh ben, tameṭṭut-nni teḥṣel, mi tenna-yak wagi, tenna-yak ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ yid-s, tenna-yak parce que iban il est possessif. Déjà, imir-ya, ad yettqerrib ar ɣur-s akken isufuta yakk, et cetera, ad ixdem akka, ad iruḥ ad tt-yetttuci. Tellement meskin, il est dans la frustration. Donc, yiwet tikkelt ufiɣ daɣen yiwen yeɣra-yi-d, comme dans le cadre de l'association et tout ça, yeɣra-yi-d, yenna-d sɛiɣ yiwen n cousine, anida tebra d wergaz-is, argaz-is d aqemmar, d asekran et tout ça, umbeɛd nnuɣen, yessufeɣ-itt-id ar berra, atan ulac anda ara terr, yesɛedda-yi-d, hedreɣ s tmeṭṭut-nni, sfehmeɣ-as, nniɣ-as yella yiwen handicapé, yesɛa axxam-is, akkit et tout, et tout ça, tenna-yak ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, tenna-yak l'essentiel, c'est que ur ttɣimi ara deg berra, en fait, tettili deg uxxam xalti-s, mais xalti-s-nni ur tt-tebɣi ara, ur tt-tebɣi ara, teqqar-as ruḥ ad tafeḍ am kemm am wiyaḍ, akkit, et cetera. Donc, yewweḍ-d lweqt, nniɣ-as écoute, nniɣ-as ya ruḥ-d ad am-d-présentiɣ argaz-agi-nni. Akken i d-ilḥeq le jour-nni, wagi yefreḥ, akkit et tout, sfehmeɣ-as à l'avance, ur ilaq ara t-iffeɣ leɛqel, ur ilaq akka, dayen, c'est bon, il est au top. Eh ben, xedɛen-iyi. Am win i tt-id-iprésentin akken, am tinna, ɣɣareɣ-asen i sin yid-sen. Iwa nniɣ-asen kima d agla, si vous avez changé d'avis, y a pas de problème, vous avez changé d'avis, et y a, voilà, lɛibad, mais ɣret-d, init, j'ai changé d'avis. Eh ben, ara-agi tura, iwet waqila zemreɣ ad wen-d-iniɣ 7 snin ur yi-d-iluɛa ara. Donc, parce que, meskin, ccɣel am akken iwala, c'est quelque chose d'officiel, umbeɛd, à la fin, ça ne va pas. Et donc, ɣur-s ccɣel am akken d nekki i s-ixedmen annect-agi-nni. I wacu wen-d-ḥkuɣ annect-agi merra? Ad nuɣal toujours à la sensibilité, u ad nuɣal daɣen à la susceptibilité. Le fait que iɛac d tmeṭṭut ccher, tewwi-yas iṣurdiyen-is truḥ, le fait que Wagi présentiɣ-as d'autres, ur t-qbilent ara. Tagini, c'était officiel, ad truḥ ad tɛic yid-s, ur d-truḥ ara. Ɣur-s ccɣel am akkenni d nekki ur yebɣin ara. D'ailleurs, yenna-yi-t-id ɛinani, yenna-yi-d: comment se fait-il? Tiyaḍ merra, wiyaḍ merra, merra irgazen merra d-yesɛa l'association, s lxalat i d-yettruḥun, txedmeḍ-asent merra ttawil, sɛant akk irgazen, sɛan akk lxalat. Comment se fait-il que nekkini teggummaḍ, ça veut dire tkerheḍ-iyi, ça veut dire tḥeqreḍ-iyi, ça veut dire tout ça. Ruḥ tura amek ara s-tfehmeḍ i wagini belli ur t-ḥqireɣ, ur t-kriheɣ, ni rien du tout. Voilà, a wladi. Donc, imi ara iɛic yiwen acḥal n sna weḥd-s, asmi ara yemyager ama d tameṭṭut ama d argaz, iɛerreq complètement, amek i s-qqaren, lɛibad amek ara tehder yid-s, yettɛerraq-as akk draguer, akk, ur ssinen akk amek ara draguer, même pas. Donc, tagi ḥkiɣ-awen-d l'histoire n Alain, bac ad wen-d-iniɣ wid i yellan di tmurt, par exemple, wid i yellan sɛan en situation de handicap, ad qqaren ur nesɛi ara zzher ar zzwaǧ, ur nesɛi ara zzher ar wayagi, ar wayagi-nni. Atan ṭṭalyam dagi di Fransa, acu wen-d-rnuɣ wayeḍ, atan wayeḍ dihin da. Atan, atan. Wagi c'est un deuxième daɣen, mais wagi yezweǧ yerna yesɛa dderya. Wagi yezweǧ yesɛa dderya. Voilà, donc, ass-agi-nni, imi wen-d-xedmeɣ la vidéo-agi, bac ad wen-d-iniɣ belli tayri mačči di tmurt kan i ulac, mais ulac même di l'Europe. Ulac di le monde entier. Deg la Belgique, par exemple, neɣ llan certains pays, wala ma cfiɣ aniwa, wwin-asen-d, xedmen-asen-d, qqaren-asen c'est des assistantes sexuelles. Qu'est-ce que ça veut dire, assistante sexuelle? Ça veut dire qu'à un moment ou un autre, argaz-nni yesɛa des envies sexuelles. Parce que nekkni ur nezmir ad nɛic mebla la sexualité, les handicapés daɣen, c'est la même chose. Donc, anida timura nniḍen ttawin-asen-d les assistantes sexuelles, donc xeddmen lecɣal yid-sent. Sauf que dagi di Fransa, mazal ar ass-agi ur t-id-xdimen ara parce que ugaden les dérives. Les dérives d acu-tent? Ça veut dire tameṭṭut-nni ad truḥ ar wergaz-agi handicapé. Le fait que il est en situation de handicap, ça veut dire handicapé, ça veut dire il est très sensible, et cetera. Donc, ad s-tawi iṣurdiyen-is, ad texlu, ad truḥ. D'ailleurs, akken i s-texdem tmenzut-nni. Ad wen-d-rnuɣ yiwen daɣen-nni, wala daɣen ttawiɣ-t souvent asmi mi lliɣ la femme. Wala daɣen-nni, tettruḥu-d yiwet la femme de ménage ar ɣur-s. Anida teqqar-as: "Tɛeǧbeḍ-iyi, ḥemmleɣ-k, ma zemreɣ ad nɛic lwaḥid, akk, et cetera." Teqqar-as: "Mais d acu, sɛiɣ ameddakel-iw, ad t-ǧǧeɣ bac ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ yid-k." Donc, imi ara s-tiniḍ i yiwen handicapé déjà, deg uqerruy-is meskin, ur yesɛi ara zzher ar tmeṭṭut, ad d-yaf tameṭṭut, ad s-tini: "Ad ǧǧeɣ argaz-iw bac ad ruḥeɣ ar ɣur-k", ça veut dire tessuli tufa-t au top du top. Tfehmem-iyi-d? Umbeɛd, nekk asmi ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, yeḥka-yi-d, yefreḥ, yenna-d twalaḍ tameṭṭut-nni, yenna-d atan ad teǧǧ argaz-is bac ad ruḥ ar ɣur-i. Après, yenna-as ad k-poser juste deux, trois questions, ad k-d-iniɣ ma d agla tḥemmel-ik d ṣṣeḥ neɣ xaṭi. Ini-k vas-y. Nniɣ-as est-ce que, nniɣ-as c'est une femme de ménage, nniɣ-as c'est une société i k-tt-id-iceyyɛen. Yenna-d oui. Nniɣ-as est-ce que txeddem le ménage? Yenna-d zik txeddem, i tura ur txeddem ara. Nniɣ-as amek? Yenna-k zik txeddem, i tura mi ara d-taweḍ nettɣima juste nḥekku akk, et cetera. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as la deuxième des choses. Nniɣ-as est-ce que tettruḥu-d tous les jours? Parce que normalement tettxelliṣeḍ tous les jours, tettxelliṣeḍ la société-nni. Donc est-ce que tettruḥu-d tous les jours? Yenna-yak ur tettruḥ ara tous les jours. Yenna-yak il y a des fois i d-ɣar, i d-ini ass-agi ur zmireɣ ara, ass-agi yehlek mmi, ass-agi sɛiɣ ccɣel, akka, et cetera. Nniɣ-as i kečč tɣareḍ-asen i la société-nni bac ad sen-tiniḍ ata ur d-ruḥ ara? Yenna-yak non, yenna-yak ur sen-ɣareɣ ara. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as ad k-d-rnuɣ une troisième et la dernière. Nniɣ-as est-ce que deg melmi i tt-tessneḍ akkagi? Yenna-k ça fait waḥid 2 mois. Nniɣ-as ça fait 2 mois i yella lmanège-agi? Yenna-yak oui. Nniɣ-as est-ce que déjà txedmeḍ-as un petit bisou neɣ quelque chose comme ça? Ana tenna-yi-d mačči tura. Nniɣ-as ih, ad k-d-iniɣ à l'avance, ad k-d-iniɣ tameṭṭut-agi ma ɛac ad tɛic yid-k. Nniɣ-as tout simplement parce que tettruḥu-d, txeddem anda nniḍen, ad d-taweḍ ɣur-k teɛya, donc tettprofiti tettɣima. Nniɣ-as d'un autre côté, nniɣ-as anida elle préfère ad truḥ ad texdem anda nniḍen, neɣ ad truḥ ad texdem lecɣal-is, keččini tettkubriyeḍ-tt, amek i s-qqaren, ur s-teqqareḍ ara i ccaf-nni-ines comme quoi taya ur d-truḥ ara neɣ kra. Nniɣ-as a lukan d ṣṣeḥ tḥemmel-ik, tebɣa ad teǧǧ argaz-agi-ines fell-ak, nniɣ-as au moins, nniɣ-as Iṛumiyen dagi-nni, ad tissineḍ tameṭṭut 2, 3 jours, même pas, nniɣ-as ad commencer les bisous, les câlins et tout ça. Nniɣ-as ma d agla ara seg ur k-tefka ara un bisou, ça veut dire tagi-nni juste tetturar f les sentiments-inek kan. Après, yefqeɛ, yefqeɛ fell-i, yenna-k voilà, yenna-k keččini, tu es très pessimiste, ur tebɣiḍ ara, ur tebɣiḍ ara, ur k-iɛǧib ara lḥal mi sɛiɣ tameddukelt, akk, et cetera. Nniɣ-as ok, d'accord, semḥ-iyi, nniɣ-as ɣelṭeɣ, aya, ad semḥeɣ, normal, netta deg. Bah, iɛedda lweqt anida, yenna-yi-d, aḥeqq Rebbi ar exactement ça, yenna-yi-d, axaṭer nniɣ-as ma yella vraiment ad teẓreḍ ma d agla vraiment tḥemmel-ik d ṣṣeḥ, nniɣ-as, bah, touche-itt. Touche-itt, ma yella teqbel, ça veut dire tebɣa-k, tḥemmel-ik, ma ur k-tettuc ara, ça veut dire ur k-tebɣa ara. C'est même pas la peine d'insister. Voilà. Yexdem akkenni meskin, yexdem akkenni, umbeɛd finalement yufa belli d akken lxir ttkellix fell-as, umbeɛd yeɣra-yasen i la société-nni, yenna-yasen voilà, atan ma ad d-ruḥeɣ deg ur txeddem ara, des fois yi-d-ɣra-yi-d ur zmireɣ ad ruḥeɣ et tout ça. Yenna-yak d acu i d-yenna responsable-nni, yenna-yi-d mačči ḥaca kečč i txeddem akkagi, txeddem akk wiyaḍ akkagi-nni. D acu, tu as bien fait imi tt-id-tessignaliḍ. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, une personne i yellan en situation de handicap, meskin, il est toujours voué à l'échec. Yiwet s yiwet, ur yesɛi ara confiance deg yiman-is. La deuxième des choses, ad yettarra toujours, amek i s-qqaren, la faiblesse-nni neɣ zzher-nni ur yesɛi ara akken ad t-yettarra f l'handicap-ines, alors que neẓra, llan lɛibad i yellan handicapés, sɛan dderya, sɛan lxalat, sɛan, ils sont bien. Donc, mi wigi akka msakit. Donc, le fait ur sɛin ara, ad tafeḍ, ils sont généreux. Ad tafeḍ, wa ad yettelḥaq iṣurdiyen, wa ad ixdem akka, wa ad ixdem akka. Donc, ass-agi nenna-d belli le handicap n'a rien à voir avec la chance, c'est tout simplement, c'est la façon lɛebd-nni amek yella. Ay d-tinim, xaṭi, c'est pas vrai, ulac zzher i les handicapés. D'accord, acuɣer llan kra ihi lɛibad i yesɛan, i yellan handicapés jewǧen? Ce que je trouve nekki de pas normal, par exemple, di tmurt, argaz ma yella handicapé, yezmer ad yejweǧ. Tameṭṭut ma yella handicapée, ur tezmir ad tejweǧ. Teɣra-yi-d yiwet récemment, tenna-yak, a monsieur Ferkal, tenna-yak, va poser une question. Tenna-yak, voilà, tecbeḥ, d taqcict, meẓẓiyet, ad tesɛu waḥed kra 23 ans neɣ acḥal, meẓẓiyet, mi tesɛa meskint lehlak, il est diabétique. Après, tenna-k, est-ce que tu crois que j'ai une chance belli s le diabète-inu ad jewǧeɣ? Après, ɛewqeɣ d acu ara s-d-iniɣ, ɛewqeɣ. Nniɣ-as, le fait que tu doutes, déjà, c'est un problème. Nniɣ-as, ad am-d-iniɣ la vérité, axaṭer d acu txeddem nettat, c'est ça l'erreur au fait. L'erreur d acu? C'est que asmi ara temyager d yiwen kan, as-tini, bac ur s-teqqareḍ ara, skaddbeɣ-ak-d neɣ ffreɣ fell-ak, aql-i nekkini je suis diabétique. Umbeɛd, qu'est-ce qui se passe? Sinon, diabétique, ad iruḥ. Malgré tecbeḥ, d tazerqaqt, d tamelḥant, akk, et cetera. Mais le fait qu'elle est diabétique, anida truḥeḍ? Naɛam, le fait qu'il est diabétique, meskin tettekkes zzher i yiman-is. Après, nniɣ-as, écoute, a mademoiselle, nniɣ-as, nekk ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nniɣ-as, c'est pas parce que d-iruḥ ass-agi yiwen ad kem-ixṭeb, ad kem-yaɣ, neɣ tɛeǧbeḍ-as deg ubrid neɣ kra, et c'est officiel ad kem-yaɣ. Nniɣ-as, iwumi ara s-teḥkuḍ lḥayat-im, tant que ur tt-tessineḍ ara ɛad? Nniɣ-as, à partir de quel moment ara s-tiniḍ yiwen? La maladie, c'est privé. Lehlak, ma sɛiɣ lehlak, ur t-qqareɣ ara i medden. Ad t-iniɣ i menhu, par exemple, i figar s wul-iw, i wi sɛiɣ confiance, i wara iniɣ, mais ḥkiɣ ara i n'importe qui, ad s-iniɣ nekk, ata sɛiɣ lehlak-agi, neɣ sɛiɣ lehlak-agi. Nniɣ-as kemmini, nniɣ-as ur ilaq ara ad teḥkuḍ d'un coup. Ad trajuḍ, ad tissineḍ lɛebd-agi qbel, est-ce qu'il est sérieux, est-ce qu'il n'est pas sérieux, d acu i yebɣa ar ɣur-m, d acu akka, et cetera. Asmi ara d-décider am yini, écoute, ass-agi-nni ad ruḥeɣ ad kem-xeṭbeɣ axxam, par exemple, à partir sinna, d acu ara txedmeḍ? Ad s-tiniḍ dinna, ad s-tiniḍ, écoute, voilà, sɛiɣ la maladie, sɛiɣ le diabète-agi. Umbeɛd, ma yella d kemmi i iḥemmel, ma yella d kemmi i iḥemmel, ad d-iruḥ ad d-iqerreb ɣur-m axxam, ma d agella d akellex i yettkellix, ad d-yas-d ad d-terḍel diabète-nni kan i d-ixdem akkagini ad iruḥ. Ha-t-ah le problème. Après, meskint, tenna-k, je vais faire akkagini. Iruḥ-d yiwen ar ɣur-s, yexṭeb-itt, enfin, yedda yid-s akked itu, jamais tenna-yas belli tesɛa lehlak-agi-nni. Ilḥeq-d lweqt anida yenna-yas, voilà, yenna-yas, tɛeǧbeḍ-iyi mliḥ mliḥ, bɣiɣ ad tissineḍ imawlan-iw, bɣiɣ ad kem-id-awiɣ axxam, akkit, et cetera. Donc, d acu i yexdem, d acu i texdem? Tenna-yas ḥbes, tenna-yas ḥbes, tenna-yas sɛiɣ un problème de santé, yenna-yas d acu-t? Tenna-yas sɛiɣ, je suis diabétique. Yenna-yas i alors, yenna-yas tesɛiḍ diabète, yenna-yas yerḥeq Rebbi ur tent-id-skaddbeɣ. Wallah, wallah, ur tent-id-skaddbeɣ. Yenna-yas a lukan asmi nemyussan akkenni i yi-t-id-tenniḍ, ass-nni, sois sûr et certain belli ttɣimiɣ ara yid-m. Ass-agi-nni ssneɣ-kem, ẓriɣ amek i tettwaxedmeḍ, donc la maladie-agi-nni, le diabète-agi-nni, ça n'a rien à voir avec les sentiments i sɛiɣ ar ɣur-m. Llan lɛibad, c'est encore pire que toi, llan lɛibad qui sont mieux que toi, mais ass-agi-nni xtareɣ-kem kemmini, parce que d kemmini i yi-ɛeǧben, d kemmini, voilà. Donc je m'en fous deg lehlak-agi-inem. Ad ten-dawiɣ, ad ten-nqabel akken i ttqabalen akk les diabètes, voilà, le diabète-agi-nni, lehlak-agi-nni. Voilà, a wladi. Donc, le sujet-agi-nni sur le handicap-agi-nni xedmeɣ-awen-d yakan yiwen. Ass-agi-nni teɣli-d swaswa kan, swaswa kan, parce que Alain, lɛebd i yettsetḥin mliḥ mliḥ, donc ur yebɣi ara ad d-ihder. Au début, yenna-d ih, umbeɛd imi d-démarriɣ le live-agi-nni, yenna-k awa xaṭi, yenna-k xaṭi, yenna-k ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara. Pourtant, nniɣ-as, la communauté-nneɣ akkit, et cetera, Leqbayel, ça n'a rien à voir avec Iṛumyen, parce que netta, au fait, c'est un juif. C'est pour ça i d-iḥekku ɣef Shabbat, Shabbat, ur ilaq ad toucher trisiti. Donc, ad wen-d-uɣaleɣ juste ar yiwet lḥaǧa kan, nniɣ-awen-d, est-ce que ansi d-ittekk la perte de mémoire? La perte de mémoire, ur d-neqqar ara tekka-d, par exemple, scientifiquement, ur ssineɣ ara, mačči d ṭṭbib nekki, ur keččmeɣ ara anida ur ssineɣ ara. Mais ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, belli la perte de mémoire tekka-d deg les problèmes. Ma yella yesɛa yiwen les problèmes aṭas, donc tettruḥ-as la mémoire. D'ailleurs, ma tṛumarkim, d'ailleurs, même yeɛya yiwen, même la fatigue physique neɣ la fatigue mentale, tesruḥuy daɣenni la mémoire. Donc, ass-agi d acu i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ulac problème ur yesɛin ara la solution. Ma d agla tesɛam problème ur yesɛin ara la solution, iwa mi ara terẓem aqerruy-nwen, f problème ur yesɛin ara la solution. Donc, aṭas i yettstrisiyen, akkit tout ça f les problèmes, tettruḥ la mémoire. Par exemple, ma iḥuss yiwen ça va pas, yefqeɛ, neɣ yesɛa les problèmes aṭas, ur ilaq ara ad iruḥ anda ara d-yaɣ lḥaǧa, neɣ ad iruḥ ad négocier lḥaǧa, neɣ ad iruḥ ɣer lxedma, neɣ quelque chose comme ça. Parce que lefqaɛat ttawint-d aṭas lmacakil en plus. Acuɣer i d-nenna la mémoire, la mémoire ur nceffu ara, c'est tout simplement imi ara yeččar uqerruy, le plus important, problème, ma sɛiɣ ass-agi-ni problème nekkini, amek i s-qqaren, ad sɛuɣ ass-agi problème, ad ttuɣ akk ayen nniḍen. Sɛiɣ rendez-vous, ad t-ttuɣ, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yiwen, ad t-ttuɣ, ilaq ad d-aɣeɣ lḥaǧa, ad ttuɣ, akkit, et cetera. Donc, d les problèmes i yettekksen la mémoire. Donc, ass-agi ad wen-d-iniɣ nekkini, ma tesɛam les problèmes, siyat amek ara tjirim. Nekk ad wen-d-iniɣ amek i ttjiriɣ les problèmes-inu. Ad ruḥeɣ ɣer wemkan am wagi. Hata, d jardin. C'est un jardin dagini. Anida ad ṭṭaliɣ deg lɛibad, kul yiwen amek i yettwaxdem. Xeddmeɣ yiwet lḥaǧa i yellan en quelque sorte diri-tt, mais xeddmeɣ-tt bac ad ḥusseɣ iman-iw bien. D acu? Mi ara d-ruḥeɣ ɣer dagini, je pose des questions aux gens. Anda sen-qqareɣ, par exemple, d acu d problème ameqqran i tesɛiḍ? Après, ma yi-d-ḥekkun lɛibad les problèmes-nsen, ufiɣ belli nekk sɛiɣ zzher mliḥ mliḥ. Donc, je remonte un petit peu, je me remonte le moral juste par rapport à les problèmes n wiyaḍ. Mais bien sûr, quelque part daɣen, belli ttɛawaneɣ-ten, nekki daɣen ttɛawaneɣ-ten, amek ara ilin bien, akkit et tout, voilà. Donc, tagini, c'est par rapport à la mémoire. Les pertes de mémoire, tettekk-d deg la fatigue, tettekk-d deg les problèmes. C'est les deux axes essentiels. Umbeɛd, akken i wen-d-nniɣ akkenni, amek i s-qqaren, scientifique, winna ur ssineɣ ara nekkini, neɣ tzemrem ad truḥem sur YouTube, neɣ ad teẓrem médecin, ad awen-d-issefhem. Mais le plus important, d les problèmes, et voilà, d les problèmes neɣ lefqaɛat, ha-tt-a. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen, et puis à la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.